sini Ian Kita masuk hotel sini sah. Ivan sini Ratanpur edisi Buluh Warna Pabrik sini Don't clap, kita clap. Ya, aku boleh. Kita mau pas ni sih kan? Dokter Palkhaya Pak. Ready. Okay. Purano, sini bar Ramchandra edisi constituency ni bising khobjak sini amchani jotto athota village committee ni sini adong sune ba sini player jong lekin khakam te ham ya karo dei sini sports teacher of the dini komisin ta sujara chai ta boi sini player am ka pariman boi barong belai lekin hambai te purano sing jotto Ramchandra amchani lukurong gai sing sini pubagrano asaimas ka hamni khakam te krum ya farharo dei om hagen chung tini kaisa pandanar ka je pubagra asimas halo sini sikla chalai rong no drugs ni haksa ke korina bagi thumuni habar sojai tu bunan bagi sing kaisa tini initiative nakha jotto am chaini kring jawa tini sikla chalai rong chung khelan habar sojai bor bagi tini chai tokha e buskang jara ba hakeno chung buknan bagi chung sakrai tongo idi edise hapangni thungmung eban sikla naikre bedek ni khorasang adamgai obanana chai mung tongnai te bobagran obon nahanmung sini sikla chalai rong no sakaham khakaham tongkaham ke toni bui buskang kaham ka abo jin chobani kuplai na bagi singo lamana sing sinami